Dobar dan ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Skywarsa na ovom kanalu. Igrat ćemo Skywars na serveru Lifeboat i opet je tu s nama Jakša. Nije bitno prezime Jakša. Ćemo igrat? Ajde da igramo, ja igram prvi. Finding game. Kao što vidite imamo 0 coinca iako smo ih imali čak 8. Da, nešto im ne radi sa serverom i za svake runde se moramo ponovno loginat. Tako da, a vidi to je čest. I ne daju kitove. Da, nema kitova. Treba biti pored za igre, ali nema. Nešto su zeznuli, ali igrat ćemo kako igramo. I na ovom serveru možemo vam reći imati A ne, šta će mi send jebote još da propadnem. Uglavnom, ima puno čitera, već smo se u to uvjerili. Mi smo bolji od čitera, ko šiša šitere. Šiteri, to su šiteri. Da. Inače ljudi, ako ste vi čiteri, nemojte se ljutiti, mi smo anti-šiteri. Ne lažem. Dobro. Gdje je tu izlaz, bok te, ja ništa ne vidim. Pa ništa ne vidim, šta se smije, tu je, okej. Ništa ne vidim, bok te. Da, trebalo se staviti par torčeva. Dobro, ajmo tamo pre sredine, imam blokova, imam. Ajde, pa postavi se. Vidi ovo. Ja, što ne mogu kad im laga. Šta je ovo? Izbaci, neće. Neću. Ja mislim da smo već pobjedili. Da, baš. Da, tu ima nešto čudno, znači kad pobjedite vas Izbaci van odmah. u lobby i u chatu napiše da ste pobjedili. Malo im je čudno to. Trebali su... Zašto ne mogu staviti vatromet? Da. Ko na... Moraš uzeti malo armora, nemaš niš armora. Vidio, u bloku sam, doslovno sam bio u bloku. Da, to im je neki bug. O da. Kik. Cake. Jači Iron. Diamond X ili... Da, Diamond X je jači. Definitivno. Sad si ga obacio u chest. Lik, dolaziš kako snowballse. Nemam. Ide ga ubit. Probajte uzeti snowballse. Ide tebe ubiti, sad čekaj ga. Prijatelju moj, pa di si krenu. Vidi ga. Dođi, ajde! Fuck, vidi da nemam armora. Da, ma dobro, ima kapicu, leggingse. Zašto nisi stavio leggings? Stavi leggings. Vidi ga. Ajde, doći ti za leđa, neće ko budala. Vidi ga. Nemoj ići. Da bar ima snowballs, ali nemaš. Brzo. O, dobro je, bravo. Je vani? Je, otišao. Je, ubili smo. I pobjedili. I pobjeda! 8 coinsa za pobjedu. 8 coinsa. Ljudi, pa ovo je bilo toliko jednostavno da sad pustit Jakši da igra da jednu moramo izgubiti, bar jednu, Zato ću mu pustit da igra. Zajam se, evo Jakša, izvoli! Evo kao što možete vidjeti 8 coinsa za killove i za sve živo, za asistencije, nam pojma šta. Ajde, car. Play. Opet moraš login. Ne treba se. Kako to? Ima tu dijamanat. Kako dobro! Ima tu dijamanat. Vidite ljudi, nova mapa. Ajme kako mali ovo. Sve se vidi. A svi će ti doći. Nećemo ići na sredinu. Nemoj ići, svi će ti doći. Svi će doći, svi te vide i onda... Opa, može. A kakva sreća da odmah dobijem Diamond X i... Da, ljudi, evo to nam se još nije dogodilo. Ali nam se dogodilo da smo dobili Diamond Soul. Imam cijeli armor. Što? Prvi put. Jest da je gold, ali vidi ovo. Ovo i kapica. Ne, ima bolje. Boots, šta je. Evo ljudi, pa čak smo i dobri. Ne znam da li da idemo u sredinu. A ne da mi se ne... idem ubijati ljude, ovo je mrtav. Šta je ovo?
O, tamo je lik šta je ovo. Ajmo ići pokupiti stvari. Čestove smo pokupili. Jer ne da mi se ići u sredinu. U sredini. Jer će nas svi napast, a i... Lik je već bio tu. Ispraznio ti sve. Vidi, ja bez ovog čekaj, imam nekakve bow, nešto. Nemaš ni snowballs. A da ga bar mogu skinuti. Jesi pokupio na česno drvetu, si vidio njega? O, nisam vidio, hvala. Iron boots. Sa pjeskom gradi bridge. Zašto? Aha. Gledam šta pričasti. Sa pjeskom gradi bridge. Da, hoću da padnemo. Skoro sam pao zbog laga. A gledaj ovog u sredini. Tko ja ima armor? Baš ne. Pazi, neko ti je tamo do tebe na otoku. Nije, nego lik ide kod mene, vidiš. Odi ti isto tamo da snađite da ga... Hoću laga i to jako je ga. Ali ovaj lik će me skinuti, osjećam da ima snowballse. Ček, ne, moram ga pratiti. A kruženci! Osjećam, ubio ga. Nije. A vidi tamo. Ne, čekaj, ovog je ubio. Nekoga je gađa snowballsima. A da, vidite čitera. A gotovo. Možda je samo spektator. Da, možda je ljudi spektator, ali... Zašto... Da, lik ide definitivno prema meni polako, tako da... Idemo graditi onda mi prema njemu. Ajde se da ga ne vidiš, onda ga se okreni i sam ti. Možda ne bi. Lik ide dole. Ajde, pička. Dođi, vidi ga. Čekaj, kofol nema me. Psst, tiho, ljudi, nema. Sakri se tako da... A nemoj tu odi tamo bliže, da te ne vidi. Ne, uvodi me ovako. A da, odi tu, jel te tu može vidjet, kužiš. Ne, čuje me. Još. I sad tu budi. Evo ga, dolazi. Ne dolazi. Zašto? Aš! Čekaj, on pao! Ili je umro? Nije, šifta se. Pazi, dolazi! Pa znam, ali ne mogu past dole. A vidjet će me. Ne, moramo ići za njim. Dođi. Ne, idem. Dobar dan. Vidi ga. Kako te ne vidi, je? O, ja si glupo dala. Ali gledate. Da bacam pijesak za njega. Ne mogu mu ni izbaciti. Kako je glupe. Hala, prijatelju! Koja budala. Kreten. Nemoj, gledaj u njega. Sad. Yes, ljudi. Smo dobili. Nismo, još jedan je ostao. Nije, sad ćemo izbaciti, vidi. Nije, još jedan je ostao. Ti kaže još jedan je ostao. A vidi ga. A vidi, stvari plivaju u vodi. Jel to on pao? Jel to cheater? Pa zašto onda bi me ubio 100%? Pa možda te nije vidio. Nema! Halo, nema toga. A nije, vidite, spektator prolazi kroz stvari. A da, ako je cheater ne bi mogao staviti cheat da prolazi kroz stvari. Ajde, daj, bježi tamo, nađi tog lika nekog. Ček, sad ću ovdje. Ne uspije. On je na sredinu. Možda se negdje zakopao. Pa idem, da. Kako? Čekajte. A ili je taj cheater ili se neki lik zakopao? A vidi da je nevidljiv, sad sam vidi blokove da se grade. A daj. Dobro, samo ga čekaj. A da, čekat ću ga da ga vidim, da mu bar vidim. A ne, nije si valjda ti. A gledaj ovog lika, majke. Pa daj, čekaj. Ja igram ljudi i dalje. A ja ako snimamo, bit će u videu. Da, dečko, cheater! Hvala što si mi napravio bridge, ali jel te mogu ubiti? Tog smo prije vidjeli ljudi pokušali. Ne mogu ga udariti. A neću, ako vidite cheater.
Dobro, imamo ga sad snimljenog. Antonio Car ima 11 konjica. Dobio sam 3 konjica. Bravo. Ali neću ja sad je on ušao u igru, ja ću čekat malo da prođe. Ali evo ja ljudi ne razumijem kako je, da li je to taj ili to neki spektator, kako bi gradio stvari. Voda. Hajde sad uđi. Siguran? Da. Ako ništa se ubije, jer vidi da lika ne moš ni udarat. Tamo je! Vidi ga. Čekaj sad da vidimo da li leti. Evo nemoj da vidim da li leti. Okreni se gore da vidim. Dobro. Ako dođe još jednom ćemo ga screenshotovat. Ne treba ga screenshotat, pametni u videu je. A, da. Samo vlasnici servera moraju pogledati. Ne mora, mi ga možemo. Iron Boots imaš. Ma daj. I legs. Ne leather. I gold. Gold su ti bolje. Gold su ti bolje. I sad kad ono gore bude cijeli iron. Rekao sam ti. A da opet boots, imali smo Iron Boots. A ne, A dobro je veze. bar nešto. Helmet. Imaš sve. Imaš sve. O, ljudi, super smo obučeni. Nisi stavio chestplate. Pa nemam česplit. Imaš gold chestplate, imaš. A nisam gledao. Ima si snowballse. A nisam gledao. Daj. Ajmo gledati da li ima cheatera ovog ovdje. Ja ga ne vidim. Vidi, ovu sam trebao, ali nisam gledao. Ja sam mislio da je tu još jedan blok. Znači da je tu još jedan blok. Ne, ali ima si snowballse u ruci. I kužiš, ja sam vidio da je tu još jedan blok i onda sam išao. Ček da vidimo. Vidi ovo. Ček, okreni se. Throwing people in. Ali ja mislim da se to njima uopće ne vidi. Znam. Ajde, ću mi ići van. Odi, kosa crta lobby. A znam. Još si ima snowballs. Je ili Y ili I? Y, da. L-O-B-B, Y. L-O-B-B, da, tako. Evo ga, uhlopio si. A nije fair. Vi ga opet. Dobro. Ima baš neku želju da uđe gdje smo mi. Ajoj, najdraža rata. Da, ovdje svaki put pobjeđujem. Mislim, bilo ko, ljudi, da vi dođete tu, imate šanse za pobjedu ono 100%. Pa imaju svaku šanse za pobjedu. Glavo, ne vidim nikog. Prije sam ih vidio. Waiting for players. Josep. Hoće ovo biti zadnje ili ćemo... Je, Blaze Master se uključio, mislim da je to cheater. Da. Ali čekaj, sad smo ja i on. Kaže samo da smo se mi joinali Blaze Master. Hoće ovaj, kako se zove, hoće nam to biti zadnja runda ili... Pa čak bi mogli još jednu, šta misliš? Ajde. Njegova će biti kratka ako cheater ili... Sad ćemo vidjeti. Da ću vidjeti uopće di je. Nadamo se da nije taj cheater. Ajde. Let it go. Let it go. Let it go. Još bi bilo gore ljudi da je nevidljiv. To će isto bilo. Dobro. Dobar. Mislim, bar imam armor. Zašto ne trebaju ti blokovi? Ma znam, ali uzim ih toliko da ih imam. Iron Boots, that's good. Malo hrane. Odi gore, znaš di? Da, znam. Sad kad opet ne bude ništa, ono. To i to. Kako bi se smio, ono, ja dobijem sve, a ti dobiješ neko smeće. Da, ljudi gledajte sad koliko gore ima čestova. I dobiješ ono smeće. Da, i dobio sam jedno Iron Boots. I ovo vam je najgore, gledajte ovo sad. Tu tako možete past. Gledajte rupu u sredini. Sad, naravno, dobro, ja sam zadovoljan. Vidi ovo. Daj, tunik. To mi treba. Ovo su bolje. Ček, di? Tu, ne, to smo sad. To si gledao. Dobro. Snowballs. Da. Mali ti ne trebaju. Ma ja ih uvijek ubim. Daj, šta me zezaš? Dajde, trola me ova igrica.
Ja, potato. Daj, ajde, vidi ovo. Nema A budućnosti. što ja ne dobijem nešto diamond, gledaj ovo. Golden Ja sam sword. dobio. Golden sword, ljudi moji dobijem. Golden sword. I padnem skroz dole, kako sam pametan. Dobro. Da imamo li šta boljeg arbora. Imam. Kapic. Mene kapic. A nisi vidio, tamo su ti 2 česta. Da, znam, nego ne smijem brzo ići. Si vidio? Ja jedem, ono izgubi hunger i vrati mi ga. Koliko vas je još to? Ja ne vidim nikog. Pa dvoje smo se samo... Vidi ga, nevidljive, vidi čest. Pa može čest ako što. Alo! Isu se zalagalo, ja pustim. Ono i dalje ide. A daj, ajde. Čekaj, ljudi, jel možemo? Ne možemo. Nisam uzela blokova, super. Imam 6 blokova, jej. To će mi Pa imaš tu često, nisi gledao. Ti još ti specijalac. Hvala. Evo, ja ću uzeti. Let it go. Let it go. Ajde, igraj. Sam gore, mislim još imam. Da, ajde, trola. Pa razbi. A čime, pike, čuješ ga gore? Dođi tu, di si? Prijatelju! A otvari čestove. Neću, tu je. A konju možda baš ima diamond sword i diamond helmet i Da, daj. cijelo diamond odijelo. Sigurno imam te sreće. Sve je diamond unutra. Pa možda. Sam što lik sve pokupio. Eto ti ga. Padnemo. Sada si samo 2. Da, pisalo je samo da nas je 2 joinalo. Armora. Da, vidim da sve. Da je bar ima malo irona, ali nema. Možda ima unutra ovaj. Da, znam. Samo malo. Idem na drugo krilo. Ovaj lik je sve pokupio, ali ne znam di je. A ja ga ne vidim. Pa ne vidim ga, kažem ti, vidio sam da je... Jebem ti. Sad ga padnem. Da, to je karpet. A nemoj, pa možda ima negdje drugdje ulaz konju. Eto, recimo ovdje. Kako dobro, ljudi. Sad kad ono nema ničeg. A gle ovdje. Si vidio ta 2 česta? Snow. Ali ga ne vidim. Pa mi puno vrijede, ono. Ajde, otvori. Ajme, meni šta ovo je sve. Ik. Lik natrpao, ja mislim da ovo ono stavio sve. Da, ja sve to imam već, hvala. Odi samo naprijed. Da pojedemo. Sakriven. Malo pojedemo. Tamo na kraju već. Nije, to su neka vrata. Vrata. Sad kada ono ne vidi se. Šta ovo WC, fuj, neću biti u WC. A dajde. A nema ga, ubi se, gotovo. Ne, čekaj, sad ću. Ajde, koliko ovdje. A kad je cheater? Da, ne razumijem, ili je to neki nama bug, ali ne vjerujem da je. Pa ga ne A ubi vidim. se. Ja ću. Ček, pusti, ja ću. Pusti, imam ideju! Evo ja sam te ubio. Htio sam skočiti na to lijepo. Kako? Vi ga. Tu je, da. Da, to je taj, ja mislim, crni i nevidljivi i leti. Evo, još će Antonio odigrati jednu. Ma šta ću ja odigrat, neću ništa. Neću, sad ćemo završiti. Da. Ljudi, hvala što ste gledali ovu epizodu. Ljeti sad bac. Dođenja! Bye! Dead. Damn it.